Inggih, kingkang kicokang. Anu arina kenaga prapta, anu. Yayi, yang tuning makan ngulati kang arina kenaga yayi. Singgih. Yan tan sida, tan sida mrekang alina petang. Tan suka, tan suka hidup ulun kang. Yayi, ayu kita suka ring. Yan duka mangkana meneng-meneng kita rupa. Riapan sira kapipraya ngulati sila truna Laksmana. Singgih. Cicil sira truna Laksmana. Duh, Yayi truna Laksmana. Lah, pada wijila kita. Oh, pedek sira lawan sira kakak. Oh, Yes, sira kakak. Sing kadiang punapa ajuning sira atanda ingani. Duh, Yayi truna Laksmana. Dan hanele, lagi nak kemitaken kakang wekta kita kaya mah. Riapan sira kapipraya anu sukane ngalas. Ngulati, ngulati kang hari. Yan tuning mangkana kaka, lakena ame kacena kang ganewa. Sasane. Lan lumampah krenara nada. Duh, Kyai Truna Laksmana. Lah, kena pada lumaga, angantekaken praptan kakang. Nggih, kirang nika, Kang. Yan toning mangkana lakinak lumaku pepareng. Lumaku Arina kenang. Ayu, ayu, kita sama mulai. Ngamrencang lumampah sira. Wawang krodo nira. Mari kenaga. Ayu kita mabil. Dan pariwangde kita pejah kita kaya mangkin. Kakene gadewan ulun. Lakena tonton, tonton akena kamusayan sira. Iya. Sani. Lah lumampah kari kenaga. Uri wau samangkana. Iya. Uri wau samangkana. Wana sabda mari kanang. Wangkaya. Aji Truna Laksmana. Lakina tulungakena sira kakanda kaprajaya dening satua. Singgih inganika kaka, natan hena itu, apan itu sabdaning satru ngawi maya. Uri wau samangkana. Truna Laksmana. Yan mangkana tutur yukti kita idep. Yan tuku mangkana tan len, kita yukti ngantekaken walu wirang kakanda. Ri wau kapinareng ucap. Singgih. Sira ya kakanda. Ayo, ayo mangkana. Yé, yan toning mangkana, lakina alunga kita ménjén. Sira Truna Laksmana pipraya panusuk maring alas. Uri wau samangkana Truna Laksmana. Wah, kajera pangastuti nira. Wah, minjilaken jaring-jaring sastra. Ya. Mamuit sira. Wantian beda sira kang nandang luwade. Awas, itu kancil mandiri. Yuk, terima benar, Yusuf. Wah, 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 yang punya. Enak aja mana malam kau ya. Woi, wah. Opa sudah melarangkan jaring-jaring cantik yang ada tu. Ya, walau dia kena prap-prap, prap, panu, kayak. Lu sang Rahwana ngerti apa, wah, wah, wah. Oh, aku dewa itu kan wah, kau saya dah. Eh, ada ni? Anu, wah, kau saya ada tak dulu. Siapa yang bisa angkat saya lagi? Kamu ni satu apa ni? Oh, antrian kroda di situ. Rahwana Prabu Nista tenenganika. Setatenganika anggo ratu olah ratu apa ya temakano. Wah, wati-wati anak duwe kita macan. Dan perwani kina kina aku perang jangkat lengkene. Siapa gue orang ada kita? Maka ada tanah lo iki. Wah, catakan ikang, tuh, cari. Wadian sampun ana mrika nang ngalih. Hari pratingkah ana wong waduh waduh sabar. Iya, para ayo ana nang munya-munya mrika nang ikang taman ngalih. Oh, wataken berdia dan awok rada. Wong ke pada panganan akhirnya. Aku siapa oleh-oleh sira mati kaya pakai. Aku berkapan wi koang rata di mana kau di kapan wi koang. Dok pada dali mereka nang ngalih. Titiang ring panglamet Déwa Dwagung. Nyesal raga ngasih. Déwa Ratu saking jagate Yogya ora prikeling alam, kediah parang kadiah. Ngudah. Déwa Ratu titiang, panyeroan Cokor Déwa, napi wénten wacana Cokor Déwa, wacana Ratu. Ngawak Yén kadi asapuniki niki napi puaran urip ring jagat Alengka Ratu, sinah tirta. Ya dan patut gelis. Ratu Betara, ya, sampun aja kenua kanggo Ratu. Waduh, waduh, makan wajan mikir serba cuci. Perayaan kita awan serba ini. Ajan. Rabuan nang pada-pada ring pedang. Mungkin ya ulah turun tanah pada apa? Wong menengan bodeng wong. Wong belum patut anu putar itu. Ayo nareno salah. Ikulun yakin radi. Yo atun tuh dapat apa? Iya, iya, nawani ali maka ciknane. Wah, pada di mana di tangan ya, ya. Déwa Ratu niki rasa raga, mangkin Cokor Déwa calon niki pun Ratu, Cokor Déwa calon. Nanak Maruti boy nganik. Yén anu sudah manik ulun, aturaken Déwa Tara Rama, ora ulun ratna. Nggih, ngalika dari adan makan elak pada kena mereka sesuatu. Ulun, waduh, pada adan makan elak pada lu kok. Mau bilang grup kita pas. Biar kita dua terang. Matur sudah tidak terang. Oh, ampun, ampun, ampun. Wah, wah, jero pengasuh dira. Inem polero samian dasar sareng pademan Pancasila. Pancasila pademan dua sareng. Ya, pademan Pancasila. Bukan. Ah, tadi kan penjelasan. Ya. Ya. Wah. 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 Waduh, gimana keren. Wah. Waduh, gimana keren. Wah, aduh, wah, aduh, wah. Tulung, tulung sira Maruti. Atan kuasa kata niru. Angkat pati desa Megunan. Ngamakan. Nanak Maruti kuwi ngalika. Ya ada makan enak kuwi ngalika. Masuk wah kata. Nah, wala ya. Wah, kuwi ngalika. Terus ambil, ambil polisi alih-alih itu beneran. Wah, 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 dia kena kenyang. Wah, wah, kerodoan itu sang Maruti. Wah, wah. Enak mijil kuwi ngalika. Yéti Maruti tatan kasorawane ngalika. Ada ngapo itu? Hah? Dan makanan kaya ada. Oh. Maruti ore nista tamu kuwi ngalika. Wani kuwi ngalika lawan kira mereka. Wala yana yana. Wah, sekarang lu neraka kena karang putih. Sabar, jangan kayu mati. Apan sampun pas dibutuh kaksa terus sama. Mangka tiang pun aku tuas ulun kaya. Nanak kucing ngalika. Coba tinggal iku papakan sira sang mangkil. Di dene mawon mari kanang ayo makan dengan tuan. Ya ada makan luar biasa kan. Iki baru di makan pikiran. Nek, nek. Yatana makané pawingkih punika nanak. Yé, tiang ulun murih, murih, murih. Kaur keras lawan sira di asta kaya. Nggih, sampun durus, durus saran. Kadiang samara radeket jalan dalam. Putuh kadi dia sida. Apa suka panumaya atur nasi mani dengan kalatus. Lanjane muanun pejagat Dewa Dewati. Singgih karatu malih agung. Duaning puniki wéntenipun pidato nyarengane wénten titiang. Oh, jagat wacana. Oh, Déwa, Déwa Sang Pidato, lega, bosan lega Déwa deh, iring ngelah kemaka jangan Déwa, kita masih ajak tangan. Singgih karatu agung, titiang mangkin ngremaki, kita beli Sang Anom, ratu jagat. Udah, beli Sang Anom, tengah titiang puniki beli. Titiang kari gados orisinil puniki wénten ning kali. Duh, ora ning kene-kene rame-rame lekat ya. Wah, ngaduan makanan enak, ini ring tengah biru nari ro beri kana masih. Wah, ngani kupandung orang.